Ddabex uḍar n la JSK terbeḥ timlilit-ines zdat l'USMA s sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen yessefraḥen, d ayen i ɣ-yessefraḥen. Mazal la première mi-temps, nekk kra n ttṣawer dinna, u neḥḍer-d kra n tegnatin diɣen, nwala-d amek i iɛedda lmatch. D yiwen lmatch plein, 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 i kul ḥaǧa. Acu ara wen-d-iniɣ, c'est plein, c'est un match plein, surtout di kul les compartiments-ines, di ukeččum ar tuffɣa. J'imagine tura wid yeqqimen dinna bac ad d-ffɣen, ça va être difficile bac ad d-ffɣen, axaṭer kul ɣer temlilit-agi-nni. Donc, ur ẓriɣ ara tura kan ṣṣut ma yetteffeɣ-d mliḥ, win kan azul, ansuf yes-wen ɣer srid akini, bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ imi terbeḥ la JSK, donc ad nuɣal fell-as, ad awal ɣef temlilit akini tamezwarut, ad d-iniɣ kan, ad d-smektiɣ belli iswi amezwaru yewwi-t-id Belɣerbi di dqiqa tis 5, lweqt ideg neḍmeɛ ad d-ternu terbaɛt n la JSK iswiyen nniḍen, terrati des occasions, mačči net complètement, mais terrati les occasions, lweqt ideg nettmenni ad d-ternu iswi nniḍen neɣ wis tlata, d yiwen ulɛab, yiwen l'attaquant n l'USMA, i d-yewwin iswi, l'égalisation, dqiqa tis 30, d ayen ifi temmut la première mi-temps, temmut pratiquement, xas akken iban-d belli l'USMA tdomini la deuxième mi-temps, la fin de la deuxième mi-temps, tdomini-tt merra. Umbeɛd, iḥudd Rebbi, yefka-d Ḥemrun, Ḥemrun sur un coup franc, un coup de pied arrêté akken qqaren, yewwi-d yiwen le but à la Platini, yewwi-t-id daxel les filets n l'USMA, di dqiqa tis 69. Ihi d ayen yessferḥen ileɛɛaben, yessferḥen les supporters, i ɣ-yessferḥen akk akken ma nella. Alors, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-commentim ɣef wayakini, asawaḍ yelli, ttawil n Viber, ar 07 72 13 80 88, bac ad d-nawi, ad nanalizi, ad nẓer amek i d-teḍra timlilit akini, amek, ssubteɣ kan ḍerrun-d tiswiɛin kra les problèmes, les problèmes techniques, teẓram, ur nesɛi ara ttawilat imeqqranen. Donc, akka i d-tettwalim dagi d tamdint n Tizi Uzzu deg yiḍ, sya ad d-rreɣ ttawil akini, le direct akini, win iniɣ kan, imahat kra n les images akini, tamezwarut, wigi d la presse, ṭṭfen-d une selfie dinna collective, dɣa neṭṭef-iten-id nekkni, voilà, wigini i yettazzalen fell-awen, bac ad wen-id-awin isallen sya u sya, gar-asen yella ṭṭbib-nneɣ i ixeddmen le SAMU, il est toujours présent, il est toujours actif, ad t-iɛin Rebbi. Donc, tigini l'échauffement, mi bdan l'échauffement, l'équipe la JSK, syin akkin, dakini, skecmen-d la JSK, teskcem-d ttawilat, winat la publicité moderne, c'est la première fois peut-être d-ilin dakini di Lezzayer. Dagi Tizi Uzzu, c'est la première fois, c'est des panneaux anda ttɛeddayen plusieurs messages publicitaires sur les mêmes panneaux, donc d ayen lɛali, d ayen icebḥen diɣen. Voilà, donc, voilà. Dagi d ileɛɛaben, amezwaru gar-asen, nettwali, tettban-d dinna Ḥemrun, akked wiyaḍ nniḍen. Voilà, rebḥen ass-akini. Dakini, bac ad d-iniɣ kan, yeččur lestad am mi d-yenfel ar berra. Wigin akk qqimen berra, ur zmiren ad kecmen, axaṭer yeččur lestad, yeččur lestad, ur zmiren ara ad kecmen. Srab Slama xedmen lmeǧhud-nsen, aṭas, aṭas, aṭas les éléments i d-wwin bac ad sécurisent, bac ad, yuɛer, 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 yuɛer temsalt bac ad testqableḍ. Vraiment, c'est incroyable amek i ḍerrunt tlufa. Donc, d wakini kan, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, donc tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim di le direct-akini, aql-aɣ yid-wen akkagi, ad neqqim waḥed nneṣ ssaɛa neɣ un peu plus, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ayen tebɣam ɣef temlilit-akini, amek i tt-twalam, amek i tt-tɛacem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. En attendant, ur d-sekneɣ tamdint n Tizi Wezzu, tura ad d-awḍen les supporters dakini ɣer tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Donc, xeẓret ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert dihina, tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim ɣef temlilit-agi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ akken yeqwa lɣaci, parce que c'est gratuit, donc yernu d Remḍan, aṭas i yessehren, aṭas i d-iruḥen sya u sya, wiyaḍ, la zone imi fkan i l'USMA teččur, tenfel, aṭas i d-iruḥen, les supporters n l'USMA i d-iḥeḍren, ferḥen imi d-égalizin akkenni, mais malheureusement pour eux, voilà. La JSK ihi teqḍeɛ-d ar zdat, atan tura tesɛu 46, l'USMA 49 points. Ur neẓri ara Paradou ar wanda tessaweḍ, akka ciṭuḥ i d-ibin ar wanda tessaweḍ temlilit n Paradou. Dinna ara d-ibin amek la JSK, ma texser Paradou, atan JSK teqqel ar la deuxième place-ines, ilaq ad teṭṭef, mazal-as Lennahda, ilaq ad d-terbeḥ di Ḥusin Dey, u ilaq ad terbeḥ dakini contre le CABA Bordj Bou Arreridj, i ilaq ara ad terrati les matchs-agi, la JSK, c'est des matchs à ne plus rater. Ilaq les 6 points i d-mazal, ilaq ad ten-id-tawi ma tebɣa la JSK ad teǧǧ l'espérance-ines bac ad tfak le podium en bonne place, voilà. Donc, normalement, les résultats, Takfarinas waqila ad d-yessawlen. Azul a Takfarinas. Amek i tettiliḍ ass-agi? Azul. Normalement tferḥeḍ. Ass-agi tferḥeḍ. Azul. Ur tselleḍ ara, amek ad tettkufiḍ? Ad tettkufiḍ ciṭuḥ. Aql-ak bien akken. Eǧǧ-itt akken. Aql-ak bien. Aql-ak bien akken. Eǧǧ-itt akken. Ça va. Ça va, i kečči ça va? Aserkna, aserkna, ala lxedma, aserkna. Wallah. Ah, aserkna. Ayen? Aserkna. Ayen? Ah, wa, mačči d isem. On a perdu du temps, on a perdu du temps. Ah, je discute là-bas. On perd du temps. Je suis en direct, je suis en direct, je suis en direct. Je suis en direct, je suis en direct là-bas. On a perdu du temps. Non, non, je parle pour la JSK. Je suis en direct, je suis en direct. Smaɛil, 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 aql-i xedmeɣ. D'accord, je suis là, c'est gentil. Smaɛil, Smaɛil. Ad rnuɣ akka waḥed nṣ ssaɛa. D'accord, Dda Muḥ. D'accord. Tanemmirt. Ok. Ad rnuɣ akka waḥed nṣ ssaɛa. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid dakini. Atan wwḍen-d les supporters ar dakini, ɣer tlemmast n temdint, ferḥen, akka d-tsellem, akka ten-id-tettwalim normalement ar dihina. Zemreɣ ad awen-d-activiɣ peut-être le son bac ad asen-id-teslem. Tura ad d-awḍen ɛla kulli ḥal, ad d-awḍen at dakini. Donc, voilà, acu awen-d-iniɣ, nniɣ-awen, Yeqwa lɣaci i d-yerzan ar lestad, ami c'est difficile de gérer tout ça. Voilà, c'est bac nekcem nekni s ineɣmasen, vraiment difficilement i nekcem ɣer wemkan. Neṣber waḥed, tzemreḍ ad d-tiniḍ waḥed nefṣ n ssaɛa à peu près, nefṣ n ssaɛa, qrib ssaɛa, qrib ssaɛa i neḥbes, i nettraǧu zdat tewwurt ad aɣ-tt-id-inin ad nekcem, axaṭer ils sont dépassés diɣenni, parce que mačči ḥaǧa nekni, ilaq yerna nɛeddi par la tribune d'honneur, syin i nekcem, umbeɛd ǧǧan-aɣ ad nekcem. Ɛla kulli ḥal, toujours ils sont coopératifs akken ma llan, ama d ixeddamen n la JSK, d les stadiers, ama d srabes n laman, lḥaqiqa, les journalistes, tout le monde les respecte. D acu kan, yeṣɛeb bac nekcem, neṣber, axaṭer ur nḍegger la tribune d'honneur bac ad nekcem. Donc c'était un problème cwiya. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Eh oui, oui, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, ça va? Ah, mais tferḥeḍ ass-agi, terbeḥ la JSK. Eh oui, oui, lɛeslama-k. Oui, oui, allez-y. Alors, donc, c'est Mehdi Mohamed Ameqqran. Oui. Doctorant deg l'École nationale polytechnique deg Lḥerrac. Oui, oui. Ansa d-tessawaleḍ tura? Deg Lḥerrac. Deg Mafo. Oui, oui, oui. Je suis doctorant, donc je fais de la recherche. Oui, oui. Voilà, donc, bien, oui, oui. Oui, oui. Oui, oui. Oui, oui. Eh ben, je ne peux pas vous décrire lferḥa, lferḥa n tura. Oui, oui, eh ben, d lɛali, eh ben, tant mieux. Tant mieux. Oui, oui. Voilà. Voilà, mazal-aɣ deux matchs, nessaram, ncallah, nessaram, ncallah, nerbeḥ, nklassi podium, deuxième et premier, pourquoi pas. Bien sûr, absolument. Amek i twalaḍ lmatch, anwa ileɛben mliḥ? D acu ak-d-iniɣ, walaɣ les dernières mi-temps akken nwala, iɛǧeb-iyi lḥal. Bon, llan cwiya quelques erreurs et tout, mais ça va. En gros, ça va. Après tout, c'est le résultat qui compte. Absolument. Ah bah, très bien. Ur d-nni ara, ma d nekki deg Ayt Wertilan, ur d-nni ara. Ah, xyar nnas, Bni Wertilan, bien sûr, hein, quand même. At Wertilan, xyar nnas, c'est une grande région, elle est connue. Ah, naɛam. Voilà. Ɣur-neɣ nekkni, JSK, c'est un symbole, vrai. Ah oui, hein. Oui, oui. C'est un symbole du combat identitaire. Ah bah, très bien. Ad s-neqqar aṭas i yettɣilen JSK le football i tura. Eh, oui, oui. C'est un combat identitaire qu'elle est en train de mener depuis X temps. Eh, absolument. Atan wwḍen-d les supporters ar centre-ville, ẓriɣ ma tesleḍ-asen-id neɣ xaṭi. Justement, d acu i d problème i yellan? Oui, oui. Allô? Oui, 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 kan selleɣ, kan selleɣ. Est-ce qu'il y a un problème pour l'accès au stade, neɣ d acu? Non, non, yeqwa lɣaci, c'était yeqwa lɣaci, d ayen ur nezmir ara, d tamermit, acku teččur, Tamermit. Une marmite, lorsqu'elle est pleine, il n'y a plus rien à ajouter. Neɣ xaṭi? Ah, ouais. Ih, teččur, yeččur, yenfel lestad. Ulac acu ad ternuḍ ar daxel. Ah, naɛam, naɛam. Eh, voilà, c'est tout. Mais le reste, tribune d'honneur, tribune officielle, tribune des visiteurs, le virage, kulci yeččur, kulci yeččur, mačči kra. Voilà. Naɛam, naɛam. Ça fait plaisir. Heureusement, tout se passe très bien, lḥemdullah, yeɛni, lḥemd Rebbi, kulci yettɛedday akken iwata, il y a pas d'agression, bon, il y a de temps en temps des bousculades, mais c'est tout, il y a pas grand-chose, voilà. Quand même, quand même. Sinon, je suis un grand fan pour votre chaîne, hein. Eh ben, merci, eh ben, merci, ça me fait plaisir. Aṭas i yi-d-yeqqaren akka tura, on m'interpelle deg ubrid. Naɛam? Ah, en réalité, j'ai jamais eu l'occasion de vous appeler, de commenter ou de faire quoi que ce soit, mais vraiment, Merci. Merci, aql-aɣ nessaye ad nexdem, on essaie d'être utile, voilà, j'essaie d'innover un petit peu. Voilà. Tout à fait. Voilà. Eh ben, voilà. Merci. Et le plus important, c'est le fait que vous travaillez seul, c'est-à-dire, oui, oui. Oui, oui. Malgré tout, vous essayez de donner l'information bonne, efficace et directe, en toute objectivité. Donc, ça, vraiment, ça fait plaisir. Ah ben, j'espère que je vais continuer sur cette voie. C'est le principe, ouais, il faut que l'information, avant de la balancer, il faut la sourcer, il faut identifier bien l'information, voir si elle est vraie neɣ xaṭi, mačči tḍegger kan une information, umbeɛd azekka ad tt-démentir, non. Il faut vraiment qu'elle soit authentifiée. Voilà. Voilà, ça fait plaisir, ça fait plaisir. C'est ça le travail, le vrai travail de journaliste. Eh ben, merci, c'est mon parcours, toujours j'ai été comme ça. Voilà. Continuez, monsieur, parce que là, c'est bien. Et avant de finir, oui, j'aimerais juste vous citer un passage. Oui. J'aimerais vous citer un passage dans le livre de Matoub Lounès. Oui. Le Rebelle, n'est-ce pas ? Oui, oui, hein, allez-y. C'est l'image du club de la JSK, n'est-ce pas ? Oui, oui, allez-y, allez-y. Oui. Eh ben, monsieur Sina, ben, il parle, écoute, il est dans l'armée, oui, il était jeune. Hein. Il est dans l'armée, après, bien entendu, c'est un grand supporter de la JSK. Oui, oui. Et malheureusement, là où il a été incorporé, hein, c'est tout le monde qui était, disons, arabophone, n'est-ce pas ? Oui, oui. Et il était pratiquement le seul supporter de la JSK. Oui, oui, hein. Oui, et pour lui, les jeudis et les vendredis où il y avait des matchs entre la JSK et les autres clubs algériens, oui, oui, pratiquement pour lui, c'était l'occasion pour montrer le blason de l'identité kabyle. Oui, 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 absolument. Il arrive plusieurs fois contre les autres, dans des occasions pareilles. Alors, donc, il raconte ça, donc, vraiment d'une manière vraiment excellente. Oui. Donc, il dit ceci, oui, lorsqu'il y avait un, je cite, hein, je cite, c'est Matoub qui parle, oui, oui, lorsqu'il y avait un match de football à la télévision, par exemple, cela se terminait souvent très mal. Et une équipe kabyle jouait, c'est-à-dire soit Béjaïa, soit. J'ai toujours été un ardent supporter de la JSK, la Jeunesse Sportive de la Kabylie. Oui, oui. Un très grand club qui est resté longtemps une espèce d'étendard du combat identitaire. Oui. C'était le seul endroit où les Kabyles pouvaient encore se retrouver. Boumédiène, qui voyait cela d'un mauvais œil, a exigé le changement du sigle des clubs sportifs, oui, pour faire paraître le mot kabyle, le mot Kabylie, l'appellation JSK. Oui. Pour nous, cela n'a rien changé. Le club est toujours resté la Jeunesse Sportive de Kabylie. Absolument. Chaque était donc passionné. Et connaissant mon attachement pour le club, on me provoquait. Ce qui entraînait de ma part une réaction immédiate. Oui. Et voilà. Eh ben. Voilà, donc c'est un passage que je voulais vous citer justement à ce propos. Eh ben, merci, merci, merci beaucoup. Voilà, Matoub, quand même, il a, iɣenna diɣenni aṭas tuɣac ɣef la JSK, iɣenna. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ttsellim ɣef imeddukal-ik dinna, ṣaḥa Remḍan, diɣen ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ṣaḥa, au plaisir. Aya, bslama. Bslama, bslama, ṣaḥa. Merci, merci mi d-tsawel, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid dagi seg Tizi Uzzu. Atan wwḍen-d les supporters ar centre-ville, balak ad d-binen akkagi mebɛid, parce que webcam kan akka amateur, tettwalim dihin ad ttɛeddayen, ttɛeggiḍen. Ma tebɣam ad sen-teslem, voilà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, Takfarinas, nniɣ-as ma yezmer ad d-yessiwel, lxedma malheureusement, donc, on veut pas qu'il ait des problèmes, Takfarinas, c'est un ami. de l'émission, c'est un ami tout court, voilà, donc maintenant, ixeddem d. Donc, ad d-yessiwel akka ciṭuḥ, ma yebɣa ad d-yawi ɣef winnat, atan tettwalim, wwḍen-d les supporters ɣer tlemmast n temdint. Azul a Si Mexluf, ala slama. Azul a Dda Mexluf. Ça va, vous allez bien ? Ça va, très bien. Azul a Si Mexluf, ala slama. Ah, ouais, ça va, ça va. C'est formidable. Ah ouais, ferḥen, hein ? Ah ouais, c'est bien, notamment. Non, ça va, alhamdulillah. Ruḥ à la première mi-temps, mbeɛd ɛyiɣ cwiya, uliɣ, parce que c'était, ruḥ ɣer Lezzayer, qqleɣ-d, donc, mais j'ai été pour ramener quelques vidéos de l'événement. Ḥeḍreɣ la première mi-temps, mi qrib ad tfak, umbeɛd ruḥeɣ, mais bac nekcem, yeqwa lɣaci, même pour les journalistes, l'accès, il a été difficile. Yeqwa lɣaci aṭas. Donc c'était difficile, mais tout s'est passé bien, yeɛni, apparemment bien pour le moment. Voilà. L'essentiel, donc, il n'y a pas de violence, il n'y a pas de... Parce qu'apparemment, il y a beaucoup de monde. Apparemment, oui, il y a beaucoup de monde. Là, yeččur le stade, yeččur iberdan, l'entrée yeččur, yeččur le stade, ils ne pouvaient pas laisser entrer plus que ça. Voilà. Mais ass-agi, a Dda Muḥ, ass-agi xedmen un match normal, ils se sont vraiment donnés à fond. On ne pouvait pas laisser entrer plus que ça. Voilà. Ah oui, oui. Leɛben s en dehors du football. C'est que les gens, ils vont être, u le Paradou, waqila xesren, ah? Xesren, ah, xesren Paradou. Bonne nouvelle. Voilà. Ah, c'est une très bonne nouvelle. Donc, cela, ça dépend les deux matchs. Oui. Eh, mais c'est pas facile pour l'USMA, là. Les matchs sont là. Ah, c'est une très bonne nouvelle. Le RCO, donc, les dernièrement à Constantine, Eh, ça va être... Et puis, JSK aussi, voilà, dans le RCO, c'est un match avec une, dernièrement en vacances, pour une... Oui, oui. Donc, ma yella ciṭuḥ, ma yella truḥ avec la dynamique, le stade, le président a encouragé avec une victoire. Inchallah, avec une victoire, le stade, le président a encouragé, ils ont fait une saison formidable. Absolument. Bravo à tout le monde, bravo aux joueurs, bravo au staff, bravo à l'entraîneur. Inchallah, tout le monde, bravo à tout le monde, bravo. Absolument. Inchallah, ad nkemmel. Mais sinon, j'aime bien d'abord la victoire. Eh ben, merci, merci. Inchallah, inchallah, la prochaine victoire, le Mnadi, ensuite, voilà, j'espère que ur s-xeddmen ara les sanctions i la JSK, hada ma kan. Parce que quand même, Inchallah. Voilà, il faut s'attendre à tout, avec les institutions du football, des commissions, voilà. J'espère qu'il avec les institutions du football, des commissions. Il a une page. Voilà. Nekni tura akka. Akka ad nrebbeḥ d aya, d ayen ssneɣ. Qqaren zik, amek i qqaren zik, qqaren akka nekni tura, akka nekni tura, akka nekni tura, ay at wakkin, ay at wakkin, at wakka. Nekni tura akka. Ad nɛerri ar at Rebbi, umbeɛd tudɛin i dɛun, akka i zik. Voilà. Donc, voilà. Voilà, d aqdim. Voilà. Voilà. Allez, au revoir. Voilà. Donc, di Canada, ass-akini, la victoire-akini, il a fait beaucoup de plaisir i ṣṣḥab, imferrǧen akk n la JSK, anda ma llan. Voilà, tanemmirt i Mexluf i ɣ-d-isawlen di Kanada. Voilà. Donc, nettkemmil, ur ẓriɣ ara Takfarinas ma ad d-yuɣal neɣ xaṭi. Allô? Ah, ziɣ-nni d Mexluf. Donc, ẓriɣ ara ma Takfarinas ifuk lxedma bac ad d-yuɣal, neɣ ad d-yawi ayen iban yefreḥ aṭas Takfarinas. Donc, akka tettwalim, dakini wwḍen-d les supporters ar tlemmast n temdint. Voilà, ferḥen, ça fait plaisir. C'est une grande victoire pour la JSK, c'est un grand pas. Surtout imi texṣer Paradou, akka ɣ-t-id-yenna, ilaq ad d-iniɣ anwa i ɣ-d-yennan dakini, Lɛerbi Ḥalit, i ɣ-d-yennan belli, voilà, Paradou texṣer 2 à 1. 2 à 1 i texṣer, c'est une bonne nouvelle pour la JSK. Ass-akini, rien que des bonnes nouvelles, et ad tt-yesdum Rebbi akken qqaren. Voilà, akka tettwalim, wwḍen-d ar tlemmast n temdint, les supporters. Malheureusement, la caméra ur tettaṭṭaf ara mliḥ, ur tettaṭṭaf ara mliḥ, mebɛid kan akka, c'est une webcam kan akka traditionnelle, donc on a essayé de zoomer le centre-ville par rapport à wanda i wen-d-ttqeddimeɣ akka, srid akini. Donc, voilà, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-iniɣ kan, balak ad nexẓer les résultats de la rencontre akini de Ligue 1, ass-akini, akk, normalement, ffɣen-d les résultats tura. Voilà, normalement, ffɣen-d les résultats, ma ffɣen-d les résultats, ur ten-id-awiɣ. Voilà. Non, xaṭi, mačči, mazal ur d-ffiɣen ara les résultats. Mazal ur d-ffiɣen ara. Mi d-ffɣen, l'ANFP ad d-tefk les résultats, 28e journée. Voilà, Ligue 1 Mobilis, 28e journée. Tefka-d les résultats, tefka-d les résultats. La Ligue 1, donc, acḥal les scores n wass-akini? Non. C'est l'équipe réserve, tefka-d pour les équipes réserve. Donc, l'équipe réserve n la JSK, akka teẓram, terbeḥ la JSK 2 à 0 zdat l'USMA, sin les buts i d-yewwi Dahlal. Dahlal, c'est un joueur qui monte, qui monte la JSK. C'est un grand attaquant. Ilaq la JSK ad s-tefk une chance, xas meẓẓi, ad s-tefk une chance, peut-être pour, bac ad yali l'équipe senior, imahat ad yuɣal c'est le futur grand buteur la JSK avant ad t-awin amek i s-qqaren, les équipes nniḍen. Parce que ma yufrar-d, voilà, hein, donc ad d-nawi les résultats n wass-akini, Ɛin Mlila terbeḥ 2 à 0, yiwen le but yewwi-t-id Meḥyus i la 45e minute sur penalty, ma d wis sin yewwi-t-id Diaye Ba i dqiqa tis 56. Ma d derby Tijnant i d wi tleɛb, 0 iswi ulac, donc 2 à 0 i terbeḥ. L'Olympique de Médéa terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi zdat Ḥusin Dey, yiwen yiswi i d-yewwi Ɛeddadi i dqiqa tis 39. La JSK, akken teẓram, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USM Alger, d iswiyen i d-yewwi Belɣerbi dqiqa tis 5 akked Ḥemrun di dqiqa tis 68 pour la JSK, l'USMA égalisé-d niqal di dqiqa tis 28 s uḍar n Allafi, Allafi Isqar. L'MCO atan teqqel-d, ça va, terra-d iman-is, d tagi ara tesɛu taxsemt l'USMA deg les matchs i d-iteddun. Donc terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Constantine, donc dqiqa i d-yewwi Yaḍḍil di dqiqa tis 34. Ma d Sṭif, l'US Sétif, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Burǧ Buɛrariǧ, d yiwen yiswi i d-yewwi Daɣmum. Lmuludya n Lezzayer akked Lmub Béjaïa xedment match nul. Voilà, match nul 0 à 0. Ma d le Paradou AC texṣer zdat l'USM Belɛebbas sin yiswiyen ɣer yiwen. Paradou tewwi-d le but-ines i dqiqa tis 17, l'USM Belɛebbas tégalisé di dqiqa tis 50 uqbel s uḍeggar, umbeɛd Belḥusini yewwi-d iswi i si terbeḥ Belɛebbas di dqiqa tis 79. CRB terbeḥ. CRB akked JS Saoura xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, di dqiqa, CRB tewwi-d di dqiqa tis 3, JS Saoura tewwi-d di dqiqa tis 8. Muqel kan, dqiqa tis 3, tis 8, umbeɛd ulac. Voilà, donc, wigi les résultats officiels i d-tefka la Ligue de football professionnel. Donc, c'est des résultats officiels, mačči d akken. Voilà, ihi, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini s ttawil-agi srid akini. Tzemrem ad d-tawim ɣef amek i twalam timlilit n wass-akini, amek i twalam tɛedda timlilit-akini, d acu i d les points forts n la JSK, d acu i d les points forts n l'USMA, amek i twalam terbeḥ la JSK, est-ce que tesɛa une chance la JSK ad tawi championnat, d acu i tettwalim ayakini akkit, tzemrem ad d-tawim fell-as, en attendant, imahat ad aɣ-d-yessiwel Takfarinas, ur ẓriɣ acu ɣef ur d-iɛawed ara Takfarinas, normalement, tura qrib tewweḍ nṣ ssaɛa-nni s-nniɣ, ad ɛiwdeɣ balak ad s-ssiwleɣ d nekkini, bac imahat ad d-yawi d acu yebɣa ad t-id-yini. Ẓriɣ kan yefreḥ, kan nefreḥ akkit merra, bla ccek ayakini yessefreḥ akkit, voilà. Naṣer, atan walaɣ yekcem-d Naṣer le forum akini, azul a Naṣer. Voilà, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion ou jamais, ma ulac ad ḥebseɣ. J'essaie de, hein, j'essaie d'entretenir un peu la voix-inu teɛya cwiya. Yiwen yenna-d ṣṣut-ik am tracteur. Cki ɛyiɣ akkagi i tḍerru, mais Allah ɣaleb, d taki kan i zmireɣ ad tt-id-fkeɣ. Donc, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit-agi terbeḥ la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen. Iswiyen i d-yewwi Ḥemrun akked Belɣerbi. Belɣerbi yewwi-d iswi-ines di dqiqa tis 5, ma d Ḥemrun yewwi-t-id di dqiqa wis 69. Le but n Ḥemrun, Belɣerbi yellubi, yellubi le gardien n l'USMA, un très joli but. Ma d Ḥemrun yewwi-t-id à la Platini, c'est un formidable but i d-yerran lferḥa akkit i leɛben, i yimferǧen n la JSK, wid yettabaɛen la JSK. Ma d l'USMA tewwi-d tigalizin niqal di dqiqa tis 30. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettɛeṭṭil ara, xaṭer dayen, ilaq ad d-nheggi quelques vidéos f lmatch-agi-nni i d-newwi. Donc, ur ẓriɣ ara ad s-iniɣ Takfarinas ad ssiwleɣ, ma yezmer ad d-iǧaweb neɣ xaṭi. Takfarinas, ara. Ad s-nsiwel Takfarinas. Mecɣul, mecɣul, mecɣul. Ad nuɣal mulac azekka, azekka yid-neɣ. Donc, akkagi, ur ẓriɣ ara wid yebɣan ad d-issiwlen nniḍen neɣ ma yella wid d-issawlen ur t-id-neṭṭif ara, ur ẓriɣ ara wid d-issawlen uqbel. Voilà, atan Takfarinas. Ala, ɛeslama. Azul, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ a Takfarinas? Ça va? Ça va. Azul fell-ak. Ça travaille, hein? Ah, ça travaille. Ala, ɛeslama. Ala, ɛeslama. Amek akkit? Tferḥeḍ ass-agi? Xaṭer bon, impossible. Ad awiɣ snat swayeɛ ad waliɣ lmatch. Finalement, c'est pas facile. Yeṭṭef-ik lxedma, ha? Teṭṭef-ik lxedma, quand même, ha? Fi lxedma, mais wala lmatch, wala lmatch, c'était pas facile. Maɛlic. Ha? Maɛlic, lmuhim attan terbeḥ. Ah, c'est un bon résultat. Voilà. Ewa, ma Dda Muḥend, imagine-toi, kečč yesɣa-d dik, Maɛlic. Maɛlic, lmuhim. Ah, ça veut dire. Ilaq ad nleɛben. Ça veut dire, ilaq ad nɛawed. Parce que match-agi, on va pas aller loin, Dda Muḥend. Imagine-toi, on va jouer l'Afrique, on va jouer les premières rondes l'année prochaine. Non, balak kan tura parce que ttwaḥerṣen, d ayen i sɛan, ẓran ula d nutni, ula d nutni sɛan, ẓran les capacités-nsen. Il faut pas oublier belli l'USMA, c'est une équipe, une grande équipe, hein. Voilà, amek i leɛben, ils ont, la première mi-temps, ils ont dominé, hein. Ils ont dominé. Non, je vais pas dire le contraire de moi. Je vais pas dire que l'USMA, c'est pas une équipe. Je travaille dans la France, je sais pas, je sais pas. Non, je vais pas dire. Oh. Il faut avoir du cœur de moi. C'est ça. Il faut pas laisser l'autre adversaire, il va souffler. L'USMA, ass-agi. Ayɣer? Tḥerṣen, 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 c'est fini. La, nekk ad ḍemɛeɣ, niqal, nniɣ-as ad terbeḥ waḥed n 3-3 neɣ 4-1, ḍemɛeɣ akkagi, ha? Ur ḍmiɛeɣ ara score akka mecṭuḥ, mais quand même yessefraḥ. Yessefraḥ. Non, ur d-nniɣ ara yessefraḥ ara. Ḍemɛeɣ akka di. La, la, oui, mais ccɣel, nekkini ɣaḍ lḥal d iban, mi t-id-yeqqar, voilà, c'est pas lweqt, c'est-à-dire, hein? Ih, leɛba ballon, c'est la, xas ur égaliser, égaliser, c'est-à-dire, lweqt, ah, la JSK n'a jamais joué comme ça, la JSK. Il faut jouer le jeu, voilà. Il faut jouer le jeu, il faut se forcer, il faut la volonté, il faut le cœur. La JSK, c'est comme ça. Voilà. Il faut jouer le jeu, il faut. Fehmeḍ? Fehmeɣ. Tɛedda ma ad ǧawi, ad d-isawel. Allez, fehmeḍ? Tɛedda ma ad ǧawi. Ǧawi. Allez, صحيح. Voilà. C'est vrai, une grande équipe, il doit jouer le jeu, il faut pas que perdre du temps, il n'est pas encore solide complètement. JSK, c'est vrai, sɛan une volonté de travailler, sɛan un très bon entraîneur, et yettemmalen, meɛna mazal l'équipe, mazal sɛan les mécanismes nécessaires gar les joueurs-ines, surtout que dima yesselɛab akk les joueurs bac akken, imaginons tura la JSK, akken i tt-id-fehmeɣ ɣer Franck Dumas, la démarche-ines. Ad yexdem une équipe type. Ad yexdem le 8, le 9, le 10, le 11, ad ten-yexdem titulaire. D nutni ay ileɛben kan. Imaginons, à la fin de l'année, les quatre joueurs-agi, neɣ cinq joueurs, ad ten-awin les équipes nniḍen. Du jour au lendemain, l'équipe, la JSK, elle va se retrouver sans joueurs. Mais ticki yesɛa tous les joueurs leɛben akk, yessiki-ten-id akkit, dinna, donc l'équipe, xas ruḥen wiyiḍ, ils vont être sollicités ama i l'équipe nationale, ama ad ruḥen ad leɛben i l'Europe, neɣ ayen, ils vont pas vider la JSK de ces éléments. Ad qqimen wiyiḍ. Donc, d ayen i ixeddem Franck Dumas, akali ur yexdim ara une équipe type, d tinna kan ara ileɛben, d widak kan rebḥen neɣ xesren, d nutni kan, xaṭer. Yenna-yak, ad ten-sleɛbeɣ akk, kul yiwen ad d-yekki, ama d le gardien, ama d l'ailier droit, ama d l'ailier gauche, ama d l'avant-centre, ama d milieu, ama yesselɛab-iten akkit bac akken la JSK ad tesɛu pratiquement deux équipes. Wid iwexxren, wiyiḍ llan, wiyiḍ pour les suppléer, yernu ad progressin akkit au même niveau, ad ilin akkit au même niveau. Donc, mais mazal, le niveau mazal, c'est des jeunes, mazal-iten ur avancin ara, nettmenni-yasen ar zdat ad avancin plus que ça. Tanemmirt-nwen, icebba-d Rebbi tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wara d-tessiwlem, ulac, attan d 1:30, qrib 1:30 dagi ɣur-neɣ, donc ayen ara t-id-nini, nenna-t-id, donc bravo, félicitations i la JSK qui a gagné son match dagi di Tizi Uzzu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, la JSK a battu l'USMA 2 buts à 2 buts inscrits. Donc, le premier but inscrit par Belgharbi, sur par Belgharbi à la 5e minute. Il y a eu ensuite l'égalisation de l'USMA à la 30e minute. Ensuite, Hamroun a satisfait tout le monde, tout le public kabyle par son tir à la Platini à la 69e minute. Il a pratiquement, il a fait exploser de joie le stade et toute la ville, toute la Kabylie, tous ceux qui aiment la JSK. Voilà, ihi, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad nuɣal azekka, ad nuɣal slazekka, aql-aɣ daymen ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, akken ad d-nawi ɣef tilufa nniḍen, ayen d-iḍerrun dagini di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Lezzayer. Azekka kan, ur neẓri ara tura tikli ma ad d-tili diɣen di Lezzayer tamaneɣt, ma ad d-tili dagini di Tizi Wezzu, normalement ad d-tili, parce que wulfen tikli akini umi qqaren mouvement populaire neɣ s taɛrabt lḥirak, amussu akini populaire. Donc, ma yella kra, ad wen-d-nawi ṣṣawar, ad nuɣal yis-sent. D acu kan, ad wen-d-iniɣ, akken i ken-id-smektayeɣ daymen, akken wen-d-qqareɣ daymen, surfet-iyi, ttqellibeɣ bac ad awen-d-sekneɣ le site, bɣiɣ ad d-twalim le site internet-nneɣ, anda, le 3W, voilà, 3W toutizi.com, bɣiɣ ad terzum ɣer le site-agi, ad twalim lexbarat, tiswiɛin xas ur d-newwi ara akkagi srid, xas ur d-newwi ara srid, yella le site-agi, tzemrem ad terzum ɣur-s, www.toutizi.com, www.toutizi.com, c'est un site d'information de proximité et une bonne partie, ou bien une partie importante, elle est liée aux activités de la JSK, ses entraînements, ses sorties, les réactions, tout ce qui se rapporte à la JSK, nous rapportons un maximum d'informations. Ɣef la JSK, ɣef diɣen tamdint n Tizi Wezzu, tamurt n Leqbayel, i d-yettili. Tzemrem ad tesɛeddim des annonces deg-s gratuitement. Fiɛawteɣ des annonces, d acu, il faut vous identifier, ad nẓer anwa i d-yefkan l'annonce, ad tt-id-nesɛeddi, u ahat ad tawḍem ar lmerɣub-nwen, mi ara txedmem, ima ma tceyyɛem une pensée, félicitations, ayen tuqmem, ima ma tceyyɛem la photo, ad t-id-nexdem, ad t-id-twalim dagi. Donc, d wakini kan ara wen-iniɣ, toutizi.com, www.toutizi.com, TOUTIZI.com, c'est le site de Tizi Ouzou. Le site, akken semmaɣ, le plus actif, effectivement, le site le plus actif, le site-nneɣ. Il y a toujours de l'information, et c'est de l'information au standard traditionnel de la presse, c'est-à-dire c'est de l'information, soit c'est une brève, soit c'est un filet, soit parfois c'est un reportage, parfois il y a des photos et des vidéos liées à l'information. Donc, voilà le site toutizi.com, et cetera. Et essayez de le partager, de le mettre dans vos favoris. Ou dernier, essayez de vous abonner à la chaîne, la chaîne qui est Kabylie News Télévision, elle est à votre service. Tzemrem ad ɣ-invitim, ayen txeddmem, leqdic i txeddmem, c'est avec plaisir ara nerzu ɣur-wen. Dagi Tizi Wezzu, anda nniḍen, il faut qu'on discute. Anda nniḍen, pour faire un déplacement, ça demande des frais. Ça demande des frais, dinna, ilaq ad ɛawnem cwiya, d'une manière ou d'une autre, mi ara ndéplacer. Dagi Tizi Wezzu, baṭel, mačči d lbaṭel. Ticki tesɛam une activité dagi Tizi Wezzu, ad nerzu, ad nṣewwer, ad nehder fell-awen, ɣef leqdic-nwen, y a pas de problème. Mais ticki ara neqqel ad nruḥ ar berra n temdint n Tizi Wezzu ar wanda nniḍen, il ça demande des frais, il faut aider d'une manière, au moins tous les frais que nous engageons, parce que c'est un travail indépendant, c'est pas un travail qui nous procure un net. Menɣir quelques subsides i ɣ-d-ikecmen s ttawil n YouTube, il y a pas grand-chose, donc ilaq ad ɛiwnem. Voilà, j'ai fait un appel aux dons dernier, yebɣan ad d-iɛiwen, xedmeɣ-d amek i tzemrem ad d-iɛiwnem, win yebɣan ad d-iɛiwen, win yebɣan ara, il est libre, on reste amis quand même. Voilà, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ Azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.